Le soleil, déjà très bas, s'abaissait encore. Donc c'était le soir, décidément. À mesure qu'il descendait dans les zones couleur de plomb qui avoisinaient la mer, il devenait jaune, et son cercle se dessinait plus net, plus réel. On pouvait le fixer avec les yeux comme on le fait pour la lune. Mais on eût dit qu'il n'était pas du tout loin dans l'espace. Il semblait qu'en allant avec un navire seulement jusqu'au bout de l'horizon, on eût rencontré là ce gros ballon triste flottant dans l'air à quelques mètres au-dessus des eaux. La pêche allait assez vite. En regardant dans l'eau reposée, on voyait très bien la chose se faire. Les morues venir mordre d'un mouvement glouton, ensuite se secouer un peu, se sentant piquer, comme pour mieux se faire accrocher le museau. Et de minute en minute, vite, à deux mains, les pêcheurs rentraient leur ligne, rejetant la bête à qui devait l'éventrer et l'aplatir. La flottille des pimpolets était éparse sur ce miroir tranquille animant ce désert. Ça et là paraissaient les petites voiles lointaines, déployées pour la forme puisque rien ne soufflait, et très blanches, se découpant en clair sur les grisailles des horizons. Ce jour-là, ça avait l'air d'un métier si calme, si facile, celui de pêcheur d'Islande, un métier de demoiselle. Jean-François de Nantes, Jean-François, Jean-François, ils chantaient les deux grands enfants. Et Yann s'occupait bien peu d'être si beau et d'avoir la mine si noble. D'ailleurs, enfant seulement, avec Sylvestre, ne chantant et ne jouant jamais qu'avec celui-là. Renfermé au contraire avec les autres et plutôt fier et sombre, très doux pourtant quand on avait besoin de lui. Toujours bon et serviable quand on ne l'irritait pas. Eux chantaient cette chanson-là, les deux autres, à quelques pas plus loin, chantaient autre chose, une autre mélopée, faite aussi de somnolence, de santé et de vague mélancolie.